Halo, assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ini review sepeda Federal punyanya Bang Aril. Halo Bang Aril. Halo, mulai. Boleh review sepeda Federalnya ya? Tapi kait bannya agak kotor, nggak apa-apa ya? Nggak apa-apa. Oke. Hari ini review dari sepeda punya Bang Aril. Ini sepeda Federal dapat dari mana Bang? Saya dapat dari mana ya? Wah, ceritanya panjang. Tapi yang jelas dapetnya sih kosong frame doang. Oke. Akhirnya dibangun. Kalau basicnya sih 80% itu nggak ada yang berubah, cuma nambah adaptor untuk kaliper karena pakai model dia pakai cakram disc brake. Oke. Jadi itu nambah sendiri, ngelas di tempat di bengkel las. Selebihnya sih nggak ada lagi, itu aja paling yang tambahan ya? Tambahan. Soalnya untuk pegangan kalipernya si disc brake-nya itu. Oke, itu yang perlu ditambahin ya. Iya. Double ya. Mereknya apa ya? Sprocket. Sprocketnya 8 speed, mereknya Raze. Dari RD-nya RD-nya pakai Alivio M4000. Terus untuk FD-nya Alivio juga, cranknya itu Crank. pakai Deore M510. ya. Terus ininya apa namanya, pedalnya pakai Wellgo. Ya, oke. Terus kalau untuk bottle cage 4 botol minuman itu pakai Topik. Kalau velgnya apa namanya, alloy Volker AM33, dalamnya Maxxis, cuman depan belakang tuh beda, cuman ukurannya 26 kali 20. Terus untuk jari-jarinya sih stainless biasa, cuman warna hitam. Bagus ya. Eh, Biar nggak ada karat dikit ya Bang Aril ya. Iya, biar matching aja sih sama itunya, jadi hitam semua. Terus kalau untuk seat post itu no brand. Kalau sadelnya itu Velo yang gel. Ya. Terus apa namanya, saya tinggiin lagi tuh pakai risernya stem supaya lebih agak tegak. Itu mereknya waduh lupa. Kayaknya no brand deh. Terus untuk stemnya Van, stangnya pakai Amuba Borla. Nah, untuk shifternya pakai Shimano Acera 8 speed. Terus rem full set dari mulai disc brake, kaliper sama handle-nya itu pakai Tektro. Ininya gripnya pakai Avan yang double lock. Udah sih untuk bagian ke kokpit itu udah. Sekarang keranjangnya no brand, besi dan apa namanya, steel ya. Kalau untuk bracketnya pakai alloy. Oke teman-teman, bagi yang pengen upgrade dari sepeda Federal yang bisa dicontoh sama Bang Aril nih, bendungnya udah kayak gini nih. Cuman siapin dulu budgetnya lur. Oke, terima kasih. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.